esimene küsimus härra suursaadikule. Miks on Mehhiko huvitatud Eestist? Why is Mexico interested in Estonia? Well, Mexico is interested in the increasing political and friendship ties with every country in the world. As you are just coming out, recovering your independence, we want to get closer as a renewal gesture of friendship and goodwill. Tänan teid. Sama küsimus natukene teises vormis ka härra Tiivelile. Miks on Eesti huvitatud Mehhikost? Minu võiks vastata nii, et me küll oleme ja jääme Euroopasse, aga muu maailm eksisteerib täpselt samuti meie jaoks. Ja sidemeid selge on see, et me absoluutselt kõikide riikidega ei saa intensiivselt ajada. Tuleb valida endale sobivad ja ka ütleme nendele vastavatele maadele, kellele meie pakkume huviva partnerid ja nendega edasi siis pidada kontakte. See, et Mehhikoga meil niivõrd head on, see näitab kas või see, et nad on jõudnud nende Mehhiko päevadeni Tallinnas. Kas on siin taga majanduslikud huvid, turism, midagi muud, poliitilised? Ma usun, siin on kõik taga, nii poliitilised, nii majandused, turismihuvid, kultuurihuvid. Ja ma väga loodan, et need on vastastikused, sest Eestile kindlasti pakub Mehhiko huvi nii majanduslikult, nii kultuuriliselt, ka poliitiliselt, sest ka Ladina-Ameerika riikidest on ta üks mõjukamaid riike, kes meid vaheldamatult saab toetada meie püüdlustes, nii praegu kui ka tulevikus. Te ütlesite asja, et te loodate, et need on vastastikused. Loodetavasti oli see diplomaatiline viisakus väljand, sest te käisite koos ja millised olid selle tulemused? Kas seal see vastastikune huvi paistis välja või ei? Jah, päris kindlasti ja ma ütleks, et ka mitte päris diplomaatiliselt, et ma olin isegi üllatunud selle nii suure huvi üle, nii hea informeerituse üle meist, sest Mehhiko ikkagi on, mis on, aga on üsna kaugel. Ja neil on omal probleemi küll ja küll oma majanduse ülesehitamisel, oma reformide tegemisel ja kas või praegu nüüd öösel võeti vastu nafta lepingeks ole, kas või sellega. Aga see, mida nemad teavad meist, ma väga loodaks, et see laieneb ka, ütleme, mida nende valitsusringkonnad teavad meist. Ma väga loodan, et see läheb edasi ka nende rahvale. Kõige lihtsam on meil seda ilmselt küsida järgi härra suursaadikult. Kas Mehhiko on nüüd Eestisse tulles huvitatud Eestist poliitiliselt, majanduslikult või turismialaselt? Ma ise küll kahtlustan, et see esimene siis poliitiliselt vist langeb ära. Või kuidas? Well, we are interested in everything. We are, as I said before, we are willing and wishing to increase our ties with the different sections and different parts of the world. Our interest is political since, as I said before, you're just recovering your independence and we wish to increase our ties with all the democratic governments in the world. Economic. We have many similitudes. We are fighting hard to come out of our economic problems, and I believe we could help each other. We have identified some sectors on which we could increase our trade. And culturally, you have a deep culture. We also are very deep. We have also a very deep culture in Mexico. We have many similitudes in many ways. Ja enne kui me vahetame need teemad ning kasutades juhust, et meil on studios ka inimene, kes vähemalt sealt poolt teanud turismist piisavalt palju, on mul jälle soov kuulata natukene Mehhiko muusikat, ansamblid Rincón, Podilla y su grupo. Thank you.
sé si volveré a querer. Yo no sé, yo no sé. He querido volver a vivir la pasión y el calor de otro amor, de un amor que me hiciera sentir, que me hiciera feliz como ayer lo fui. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Yo no sé si volveré a encontrar otro amor, otro amor. Yo no sé si volveré a querer. Yo no sé, yo no sé. Selkeä.